Merhaba arkadaşlar, ben Yağız Erolur. Bugün size bir barınak yapacağız. Basit bir barınak olacak, çok bir şey beklemeyin. Elimizdeki ekipmanlarla deneyeceğiz, bakalım nasıl bir şey çıkaracağız. Hadi vakit kaybetmeden başlayalım ve görelim. Şimdi barınak kurmamız için bize lazım olan birkaç takım ana prensipli odunlar lazım. Yani bize düz, uzun, belli bir uzunlukta bir ağaç lazım, formu lazım. Çünkü şöyle söyleyeyim size, şöyle anlatayım, elimle bir göstereyim. Biz iki ağaç üzerinden bir hat kurup onun bir çatı şekline getireceğiz diğer odunlarla. Burada kullanacağımız odunlar biraz daha düz parçalı olması gerekiyor. O yüzden şansımız yaver gitti diyelim. Bir fırtınadan dolayı devrilmiş olan bir ağaçtan yararlanacağız. Kesinlikle yeni bir ağaç kesimi, dikili yeşil bir ağacı kesmiyoruz. Tamamen bize doğa ne sunuyorsa onu kullanıyoruz. Arkamda gördüğünüz ağaçlık alanı istediğimiz uzunlukta kesip yeteri kadar alıp ona göre barınak alanına geçeceğiz. Tabii doğa size her zaman bu şekilde cömert davranmıyor. Bazı durumlarda gerçekten ağaç kesmeniz gerekebilir ama bu video çekiyorum diye gösterebileceğim bir şey değil, göstermek istediğim bir şey değil daha doğrusu. Çünkü bir ihtiyacım yok. Benim ihtiyacım olduğu zaman, bir gerçekten çok zor durumda, yapmazsam hayatımı kaybedebileceğim bir durumda, öyle bir duruma gireceğim. O yüzden yok işte efendim niye böyle ağaç kullandın, böyle şey yaptın diye düşünmeyin. Kesmeyeceğim yani. Görmek istediğiniz şey o değil. Daha önceki videolarımızda da göstermiştik. V şeklinde kesiyorum, fark ettiyseniz. Yani bir sağdan bir soldan vuruyorum. Bize lazım olan şu uzunlukta, şöyle bir uzunlukta, elimin kapsadığı şeklinde 1-1,5 metre arası, hatta daha uzun da kullanabiliriz. Şöyle şu çıkan dalı gösteriyorum. Şu dal gibi, yani dümdüz bir uzantı lazım ki çaprazı verelim. Barınağın en azından çatısını oluşturalım. Evet, kesmeye devam biz. Fark ettiyseniz hep aynı şekilde kesiyorum. Yani lif, şimdi ağacı gibi düşünün, insan gibi düşünün, damarları var. O damarlara dik vurduğunuzda açılması daha kolay olur. Bu yüzden zaten baltaların yapımında verilen açı o işi, yarma işlemini kolaylaştırsın diye yapılır.
Getiriyorum şimdi, bunu gördüğünüz için yakınlaştıracağız. Gördüğünüz gibi sesleri hemen bildiğiniz hazır çıra aslında. Şöyle götüreyim. Şöyle bakarsanız hazır bildiğiniz ateşi görür görmez yanabilecek bir şey var, yapısı var. Böyle bir şey bulduğunuz zaman kaçırmayın. Ne olursa olsun toplayın, ateşi yaksanız da yakmasanız da yanınızda tutun. Güzel doğal bir çıradır. Şimdi yer biraz uzak. Aşağıda kalıyor. Barınak yapacağımız yer burada. O yüzden çıkarken biraz soluk soluğa kalıyoruz. Doğada motivasyon önemlidir. Böyle şeyler gördüğünüzde eğlenmesini bilin. Gücünüzü toplarsınız bir yandan. Tabii bir yandan harcayacaksınız da. Onu bilemeyeceğim. Neyse, doğa güzel. Devam edelim. O kadar konuştuk ettik. Sağ olsun kameramı o kullanıyor şu an. Gerek drone yardımı olsun, gerek kamerada bana eşlik etmesiyle büyük önem arz ediyor bu arada bu işlerde. Eren arkadaşım benim arama kurtarmadan eski zamanlardan, ayrıyetten o da bir halk oyunları bağımlısı. Oradan tanışıyoruz. Bu bölüm ve bundan sonraki bölümlerde beraber çalışmayı düşünüyoruz. Eren, seni bırakıyorum. Merhaba arkadaşlar. Bundan sonraki videolarda daha sık görüşeceğimizi ümit ediyorum. Bugün Yağız'la beraber barınak yapmaya karar verdik. Daha doğrusu siz karar verdiniz. Biz de karar vermedik. Aslında biz birazcık olta atmıştık. Barınak teknikleri mi yoksa su arıtma mı diye. Arkadaşlarımız bizi çok seviyormuş. Yorulmayalım istediler. O yüzden barınak yapın siz en iyisi dediler. Biz de peki dedik, ne yapalım. Barınağımızın odunlarını kestik. Az önce gördünüz. Şu arkamda gördüğünüz 2 tane ağaca en temel barınma yöntemlerinden birini uygulayacağız. Bir tane ana kiriş koyup arka tarafına çapraz olarak odunları dizip onların da üstünü yapraklı dallar ve boşluklar azaldıkça çalıyla, çarpıyla kapatarak dış etkenlerden koruyacak. Belki önüne bir alev reflektörü, ısıyı daha çok içeri versin diye. Böyle bir başlangıç yapacağız. Şimdi acıktım! Siz bakmayın, ben doyuracağım. Şimdi tabii girişi yapmak için ip kullanmamız gerekiyor. Doğada farklı farklı yöntemlerle kendinize ip yapabilirsiniz. Fakat bizim yanımızda hazır var. Evet, parakort. Parakort dediğimiz Yabancı paraşüt olmalı. ipi aslında Türkçesi. Paraşüt ipi. Hatta şu gördüğünüz bileklikler de bu iplerden yapılıyor. Biz bilekliği açmamak için yanımızda ham maddesini getirdik. İstiyorsanız açabiliriz ya, sıkıntı yok. Onu da ilerleyen bölümlerde açarız. O O zaman zaman- başlayalım o zaman. Hadi barınağımızı yapalım. Bu arada hayatta kalmak için yapılan bir barınak olduğunu unutmadan otel konforu beklemeyelim. Evet, aşağıdan kestiğimiz odunların arasından yani bize uygun olan odunu seçtik. Düz ve gelecek yükü taşıyabilecek şekilde. Şimdi burada önemli olan aslında yapılan yanlışlardan biri de bu. Yani çoğu barınak sisteminde bu tarafa böyle bu şekilde kiriş atıp, yani ön tarafa kiriş atıp arkadan yük bindiriyorlar. Bu ne yapıyor? Bu sefer buraya gelecek yükü, yani ipin taşıması gereken yükü daha fazla arttırıyor. Bizim burada yapmamız gereken iki ağacı destek alıp arka tarafından bağlamak ki yapılacak olan baskıya ağaçlar da destek vermiş olsun. Bu arada kullanacağınız odunun tamam esnemesi normal bir yere kadar izin verilir. Ama
çok da böyle gevrek bir ağaç olmaması gerekiyor. Ben yaş odun kullandım ama hani bunu kullanmamızın nedeni hani buraya gelecek bir yükü taşıyabilmesi. Şu an gördüğünüz gibi ben yükümü veriyorum ve kaldırıyor gayet. Bunu belli bir yükseklikte, bunu kendimiz belirleyeceğiz artık. Çok fazla büyük bir şey istemiyorum açıkçası. Çünkü odun yok. Yani gördünüz o kadar elimizde odun var. Yakmaya da odun lazım. O yüzden şu kadar bir büyüklük girebileceğimiz şekilde yeterli diye düşünüyorum. O zaman bağlamaya başlayalım artık. Söyleyebileceğimiz şeylerden bir tanesi daha, normalde doğada mecbur kalırsanız bu barınağı yapmak için bu kadar açıklık bir alan değil. Arka tarafını bir tepe, bir ot öbeği veyahut da sık çalılık, geçmenin daha zor olduğu bir yere verirseniz hem oradan gelecek bir yabani hayvan, bir rüzgar bunların etkisini daha çok kesecektir. Biz neden burayı seçtik? Yapılışını size daha rahat gösterip aslında tamamen çekimi düşünerek burayı seçtik. Yoksa biraz daha kuytu tek taraftan açık olan bir yer bulmaya özen gösterirseniz, tabii bunun için rüzgarın yönü, bulunduğunuz yer hepsi farklı etkenler. Bunlara dikkat ederseniz daha güzel olur. Evet, şimdi kiriş yapacağız demiştik. Kirişi iki ağaca bağladık. Parakortla beraber. İstiyorsan alabilirsin. Şöyle bir bak. Buradan ağacı bağladık. Arka tarafına bağladık ki o bahsettiğim nedenden dolayı. Şimdi buraya yük bindiği için ağaçlar en azından ipin yükünü hafifletmiş olacak. Zaten kullandığımız odun bu ağaçların ağırlığını çekecek şekilde toplandı. Şimdi bahsettiğimiz eğimi verdik. Ne yaptık? Kirişin üzerine kafamıza göre belli bir şey olmadan, belli bir kuralı olmadan aralıklı bırakılabilecek şekilde yan yana işte odun bıraktık. Ve bu odunların dal verme kısımlarından, yani şunu dal gibi düşünün parmağını. Şuradan dal vermiş gibi düşünün. Şurada var daha detaylı bir şekilde, ya da buradan dalları görebiliyorsunuz. Bu dalların arasından başka bir ters istikamette, ona bu şeyin kirişin üzerine gelen istikamette değil de ona dik bir istikamette odun verdik. Buna da belli bir ölçülerde, hani kafamıza göre daha doğrusu söyleyeyim, belli bir ölçüde aralık bırakarak odunları yatay bir şekilde ekledik. Burada domuz var yakında. Sesini duyuyorum, o yüzden dikkatim dağıldı birazcık. Bunun üzerine en son yapılacak şey bir dal ya da herhangi bir yapraklı dallarda bu şekilde üstüne bırakmak ve üst tavanın kapanışını yapmak olacaktır. Tabi hava birazcık da Aralık olduğu için, Aralık mevsiminde olduğumuz için böyle bir dal bulmak biraz zor. İğne yapraklılar kaldı. İğne yapraklı bir ormanda da değiliz. Belgrad'dayız şu an. Ve Belgrad'ın geniş yapraklı ağaçlarının bol olduğu bir yerdeyiz. O yüzden yerdeki yaprakları, yani dökülen yaprakları kullanacağız. Bunun için de ne yapacağız? Gözenek aslında. Şu hep bütün boşlukları bir gözeneklerseniz, gözenekleri küçülecek şekilde dalları yapacağız. Yani dalları şu uç kısımda gören, uzun boylu uç kısımda görülen daha çok yelpaze şeklinde duran yaprakları bu şekilde çapraz çapraz koyacağız ve aralığı kapatacağız. Üzerine yaprakla örtmüş olacağız. Evet, daha önce de söylediğimiz gibi şimdi gözleri dolduruyoruz yapraklarla. Yani burada amacımız aslında en küçük gözenek haline getirip üzerine tekrar bir yaprak örtüsü atmak ve gerek yağmuru gerek soğuğu biraz olsun engellemek olacak. Evet, barınağı kurduk artık. Ortada duruyor. Burada ne yapmış olduk? Biz en azından soğuğun geçişini ve yağmurun biraz olsun, bir nebze olsun aşağı süzülüşünü azaltmış olduk. Ayrıca hani arkadan gelebilecek herhangi bir vahşi bir hayvanın önüne bir bariyer koymuş olduk. Şimdi ön tarafa, bu barınağımızın ön tarafına bir ateş yakıp bir yemek yeriz diye düşünüyorum. Artık acıktım. Bir çay içeriz. Yani doğada çilekli link bulamıyoruz. O yüzden ne? Mehmet? Ne bulabilir? Çilekli link. Ne diyecektim ben?
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Evet, çok acıktık. Bir ateş yakıp artık yemek yememiz lazım. Ateş yakma işlemlerine geçebiliriz o zaman. Bir barınağı önce siz görün. Ay. Evet, şu an odunları belli bir kalınlığa göre ayırıyorum ve belli bir uzunluk payı bırakıyorum. Bunun nedeni bugün yakacağım ateş yarı piramit ateşi. Yani yaş odunları yakmada en çok kullanılan ateşlerden biri. Çünkü öyle bir sistem var ki, yani kollarımı odun gibi düşünün. Bunun hemen çaprazında hemen bir kat üste çıkıyorsun, bir incesini kullanıyorsun. Bir kat üste çıkıyorsun, bir ince odun kullanıyorsun. Ortası yine boş kalıyor. Ortada yakman gereken ufak kavlarla yakıyorsun ve yan taraflarına direkt ısıyı sağlıyor. Bu sefer odunları kurutmuş oluyor. Şimdi kullanacağımız şeyler, odunları ben ayırdım bu şekilde. Şimdi bir ateşi zemin hazırlayacağım ve barınağın önünde ateşi yakıp artık bir çay demleyip yemek işlemine geçeceğiz. Hadi bakalım, göreceğiz. Evet, yine ne yapıyoruz? Daha önceki videolarımda söylemiştim. Ateş yakacağımız yeri önce bir temizliyoruz, düzlüyoruz. Bu yakacağım modelde yaş ağaç kullanacağız. Yaş ağaçları yakmak için belli bir sistem var. Size anlatmıştım zaten. 2 tane paralel odunu dizdik. Yukarıya doğru kalınlıklarını azaltarak, burada istiklenmiş bir şekilde duruyor bizim. Kalınlıklarını her çıkışta yavaş yavaş azaltıp yukarıya doğru çıkıyoruz. Ateş buradan gelecek ve fazla şekilde rüzgar almayacak. Yaş olan odunların yanmasını sağlayacak bu şekilde. Biz yine taş yok etrafımızda. Taş yoksa artık ahşap var diyelim. Odun var diyelim. Zemini hazırladık. Yine aynı şekilde geçen videoda kullandığım gibi pamuk kullanacağım. Israrla söylüyorum. Eğer doğaya çıkıyorsanız yanınızda mutlaka pamuk olsun. İlla ki işe yarayacaktır. Bunu hatırlarsanız daha önce derenin üzerinden geçerken kasırgadan zedelenen, hasar alan bir ağacın şeyinden aldık, kabuğundan aldık. Onları da hazırlayalım. Şu şekilde. Bunlar inanılmaz güzel bir şekilde yanacak. Zaten göreceksiniz birazdan. Park orta alalım. Bu arada ateşi artık yakmaya başlayalım. Hadi bakalım. Şunu çekelim. Evet, alev aldı. Ateş büyüdükçe kokusu bile şu an motivasyonumu o kadar arttırdı ki, yani bu yorgunluğun üzerinde herhalde ateşten başka hiçbir şey bizi kurtaramaz yani. Ay. Ortaya bir tane koyuyorum. Isıyı korusun diye. Hatta bir tane daha koyalım. Biraz daha kuru olanı seçelim ki. Aynen. Evet, ateşimiz artık hazır halde. Hava soğuk zaten. Biraz kendimize getirir bizi. Fark ettiyseniz üstü kapamamla beraber ateş biraz daha harlanmış bir şekilde yanmaya başladı. Bunun nedeni artık ısının çıkacak yeri bulamaması ve yukarıya çıkarken tekrardan aşağı doğru eğilim göstermesi, sıcaklığını. Ve bu sıcaklıkla beraber de artık aşağıdan yukarıya daha harlı bir şekilde yol alması. Fark ettiyseniz zaten şu an yani ateş ara bulmaya çalışıyor. Kaçış yolu arıyor.
Onu bulduğu zaman da ateş mümkün olduğunca yükseliyor. Bu modelin güzel tarafı, çok besleme ihtiyacı yok. Çünkü zaten fark ettiyseniz her tarafında odun var ve odun hızlı bir şekilde yakmıyor, yavaş bir şekilde yakıyor. Zaten yaş ağaç kullandığımız için bu yaşlığı hem kurutacak hem kuruduktan sonra bu sönmeden bu ateşin devamlı harlı şekilde yanmasını sağlayacak. Biz artık yemek yiyelim. Bir çay işleminde tekrardan size bir sunarız. Yemekte sunmayacağız ama. Şimdi yemek bizde kalsın. Hadi bakalım. Bu videoyu yararlı bulduysanız beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayınız.